No tervist, sulgpalli klubi Fookus rahvas. Mina kutsun teid 11. Veebruar kell 12 välja treeningutele. Seda sul vaja siin treenis ei ole. Siin me teeme päriselt treeni väljas koos Artur Kuusmetsaga. Noh, näiteks. Ja kui ilm on äge, vahet pole, mis ilm. Vihma sajab, lund sajab, torm, kõike teeme väljas. 11. Veebruar tule koos minuga ja Arturiga trenni tegema. Pead sa sellest rohkem ka e-maili peale. Näeme!